eskiden genç kızlar böyle evlerinde karton bebekleri kesip onları yapıştırırlar. Ne bileyim, televizyondaki sabah şekerlerine faks yollarlar. Sanki bizim evde faks var da biz çekmiyoruz. Hakikaten ya. Her eve lazım artık. Her genç kızın rüyası. Bana bak anne. Bir VC ile fakslaşmadan bu dünyadan gidersen gözüm açık giderim ha. Kız tövbe de gözüm açık gidermiş. Vallahi hakikaten kız alalım bir tane eve. Hem ister misin? Biricik gelinlik kızının çeyizinde bir faksı bile yok. Sıradaki parçayı isteyemiyor.